Juulleriartuleqaaq. Juullimunaasiit piareersaatit aaqqissuussallu assigiinngitsut ulluni makkunani piareersaatigineqaqattaarput. Tamassa ukiup sinnerani juullimut aallakaatitsiassaaq, isiginnaarluarisi. Novembari qaammat naalersoq maani Sisimiuni annertuumik aaqqissuisoqarpoq, tassa DR peqatigalugu. Ukiut tamaasa pisartoq DR-ip juullimut inuulluaqqusinera maani nunatsinni ingerlanneqartussaq Sisimiuni aamma immiussiffigineqarmat. Tassani nunarsuarmi nigaliliaq annerpaaq maani tassa suliarineqarpoq. Taannalu pillugu pulaartukka marluk tassa immissinnut immaqa ilisariteqqaalaarussi. Uanga Lars Skiftemik ateqarpunga. Taava tassa namminersortugullu Igloo Mountainiminngaanniit. Hans Frederik Olsenimik ateqarpunga, aamma Igloo Mountainimi namminersortoq ataaseq. Tassa DR-ip saaffigisimavaasi aat taanna juullimut inuulluaqqusinermut suliaqarniarlutit maani Sisimiuni. Suu, tassa imaakkamiuna, uagut suliffeqarfinnguarput Qeqqata Kommunianut sullissigatta ingerlatitsinermik tassa Sisimiuni sisorartarfiit. Taavalu aamma massakkut sunngiffimmi inuusuttut ornittagaannut. Pilersaarusiarput malillugu aappaagu aggustip aallaqqaataani inuusuttut illutaavat ammartussaagatsigu. Taavaliuna siusinnerusukkut Danmarks Radio suleqatiginikuugatsigu, Eurovision Wintersport ingerlanneqarmata 41-ssaat 2012-imi ingerlannikuugatsigu. Taannalu iluatsilluarmat uerillutik siorna misiliummik Kalaallit Nunaanninngaanniit juullimi inuulluaqqusinermut aallakaatitassiooramik ikioqqulaarlutik ilisarisimariarmatigut pigamisigut taava qimussimut tunngasumik tassuuna filmiliorneratigut ikiorparput. Taava ukioq manna pisortatigoortumik aatsaat Danmarks Radiominngaanniit akuerisaagamik aallakaatitsisarneq nunatsinninngaanniit annertusarneqassasoq. Taamaammat upernaarli saaffigivaatigut arlaatigut ikiuuteqqissinnaannginnersugut. Taava taanna unammillernalaartutut tigullugu isumassarsiniarsimavugut. Taavalu taanna isumassarsiaq adventskransiliorsinnaaneq inuusuttut illutaassaannut pilersaarusiatta ilaat tassa tigusimavarput. Isummerluta qanoruna ililluta taamatut juullimi inuulluaqqusinermi innuttaasut amerlanerpaat peqataatillugit taavalu aamma alutornartunngorlugu, qanoruna iliorsinnaanersugut. Taamaalilluni una isumassarsiaq taamatut aallaaveqarpoq. Tassa qimusserluni taanna ilissi imaattorsimavarsi. Taanna peqataaffigisimavarsi. Allanimmi aamma peqataaffigisaqarpisi, Hans Frederik? Tassa aaqqissuineq tamaat peqataaffigaarput, annertunerusumik uagut ataqatigiissaarinerit ingerlappagut, assigiinngitsorpassuit akuleruttussaagamik, soqutigisaqatigiit assigiinngitsut immaqa 15-it missaanniipput, taakkulu tamarmik ataqatigiissaartussaallutigit pisussaagatsigit, taamaammat suliangaatsiakasiuvoq. Qanoq ippa? Ulapinnarsimavoq tassa piareersaanerit assigiinngitsuusimagamik. Qullissaanut allaat, qulligitsinniakkagut pilersaarutaagaluarami, sermimik killuilluta. Taava qulliliaralugu ikittussanngorlugu qaammatillugu. Kisianni tassa tasigut sikuneri naammaannarsimagamik taamaalilluta portusuumik naneruusiorsinnaanerput piviusunngortissinnaanagu. Tassa pilersaarusiat ilaat immaqa piviusunngornitsoorsimapput. Suu. Allanimmi sinneri pissusissamisut ingerlappaat? Tassa sinneri pissusissamisut ingerlapajaarput, suu, assigiinngitsunik uuttortaanerit soorlu Lars eqqaavaa siku taanna assut pissanganartorsiorfigisimagatsigu, taamaalillutalu aamma upalungaarsimanissaq eqqarsaatigalugu aamma qatserutaasivimmi sulisut ikiortigalugit siku misilittarsimavarput qanoq tigumisinnaatiginngitsisimanersoq. Taannalu aamma isumaqarpunga aamma toqqissiallaataasimasorujussuusoq uagutsinnut aaqqissuinissamut siku. Taanna nigaliliaq assut alutornarpoq isigalugu aamma ikumatitalisarpassuit taakku amerlasoorujussuupput. Taakkua suminngaanneerpat? Tassa taakku uagut nammineq pissarsiaraagut. Taavalu aamma soorunami aningaasatigut nalingatigut matussuserniartussaavagut. Aningaasartuutigingaatsiarparput kisianni neriuppugut allatigut ikiorneqarumaarluta. Kisianni una pingaarnerpaavoq innuttaasut tassa amerlasuut peqataatinniarneri. Taavalu aamma nammineq kajumissutsiminnik innuttaasunik ikioqatigiitsillugit sutinnissaat aammalu alutornartuliornissaat taanna Sisimiut isumaqarpunga ukiuni arlertuni Arctic Circle Race-imi aaqqissuisarnerminni ilinniarfigisimagaat. Taamaalilluni aamma nutaanik eqqussinissaq isummanillu aammalu uagut namminersortuugaluarluta aamma taamatut kajumissaarinarput neriuppunga aamma suliffeqarfiit allat aamma soqutigilerumaaraat innuttaasut aamma peqatigalugit allatigut isumassarsillutik aaqqissuisinnaanerit illoqarfimminnut tunniussinnaasaminnik. Taanna alutornartumik isumassarsiorniarnersi immaqa iluatsilluartutut taasinnaavoq, tassa inuppassuit takkupput. Ilissinnut taanna qanoq ippa? Inuppassuit soqutiginnittut takkunnerat. Tassa uagutsinnut suliap taama kingorna naammassilluni iluatsitutut isikkoqarnera aamma nuannersorujussuuvoq. Pingaartumik takullugit innuttaasut qungujulallutik akulerusimasut, taanna pingaarnertut immaqa pingaarnerpaatut taanna uagut takussutissatut qujassutissatullu tiguarput. Aamma aatsaat taamaaliulinnginnatta taama oqaatigilaarlara aamma siusinnerusukkut innuttaasunut tunniussisarnigut nuannarigatsigu taamaattunik suliaqassalluta assersuutigilaarsinnaavagut Nalunnguarfik kaajallallugu pisuinnaq aqqutaat aamma suliarinikuuarput innuttaasut tamarmik peqataatillugit tassami kajumittut peqataatillugit. Aammalu siusinnerusukkut Lars Erik eqqaagaa Eurovisioneqarmat aamma uummataasaliornikuuvugut innuttaasut ilagalugit aamma taamak tunniussassagut assigiinngitsut soorlu pilersissallugit taamaattut nuannarigatsigit taamaalluta aamma taanna una kingulleq suliarput ingerlassimavarput. Tassa taanna misilittagaqarfigilluarparsi, kingusinnerusukkut takulaarumaarparput Nigaliliaq taanna kusanarluinnartoq. Lars Erik, illimmi innuttaasut taamatut soqutiginnilluarnerat ilinnut aamma Hans Frederikkut nuannaarutigaajuk? Assorsuaq. Taamaammat taamatut aperinerit imatut tapilaassavara, siullermik qujarusuttorujussuuvunga Qeqqata Kommunianut. Aammalu borgmesterip oqalugiaataa assut aamma tuppallassuti assut torrap taamatut pisoqarnerani. Taavalu aamma peqataasunut tamanut qujarusuttorujussuuvunga taama pissangagisimagatsigu qanormitaava soqutigineqartigissava. Inuppassuupput. Suu, tassa qimussertut taavalu taanna Nigaliliaq kaajallannera saniatigut aamma soorlu uani sisoortuni takullunga ilaa. Suu, taamaappoq. Aamma qutsavigerussaavakka nammineq kajumissutsit malillugu ikiuuttugut taakku Hans Frederik taareerpai immikkoortortat 15-imi, 15 16-iupput. Aammali taakku iluaniipput nammineq kajumissutsiminnik suliffeqarfiit aamma ikiuuttut. Taamaammat qujarusunnartorujussuuvoq. Taamatut neriuppunga aamma isuma taanna ingerlaartarumaartoq siunissami. Aap, ilumummi. Ingerlaqqinnginnitsinni Nigaliliamik immiussaq takulaariartigu. Lars Hans Frederik, tassa takoqqammerparput taanna Nigaliliaq assut kusanartoq alutornartorlu. DR-ikkut qanoq igivaat? Tuppallersorujorujussuupput. Aamma pissangaaqataagamik qanoq innuttaasunik soqutigineqarsinnaanerat. Kisianni aamma nuannequtigivaat Tuumarsiooq Kimpeeraq taanna meeqqanik aallakaatitassiornermi qimussimik tikiunneqarmat. Alutorsaatigineqaqaaq meeqqanik. Tassani aamma taanna oqaluttuassartaqalaarpoq Tuumarsi. Imaakkaluarami, oqalugiarfimmi tassani aamma alikkuersuilaartussaagaluarami mikrofonikkut ilaa. Meeqqani alutorineqangaarami tassa assiliseqattaarluni akisussaaffimmik puigortuulaaramiuk. Taamaammat taakku minutsit 10 iluanni nikingasuulaarpugut uagut tassami ima najuttut maluginngikkaluarpaat nikingasoorfigilaarparput tassa mikrofonikkut alikkuersuisussaagaluarami kisianni tassa meeqqat alikkuersoramikku assiliseqattaartorujussuugami. Aap. Taamaalilluni kisianni iluatsippoq qujanartumik malugineqanngilaq. Ilissinnummi ilissi qanoq inuttut pissarsiaqaatigaasiuk taamatut aaqqissuussamik iluatsilluartumik naammassinninnissi? Tassa soorunami misilittakkatigut assigiinngitsutigut aamma pitsaanerusinnaajuaannarneq taanna anguniarlugu, immitsinnut misilittaqaagut aammalu unammilleqaagut, suut iluarsisassaanersut tullissaani annertuumik aaqqissuussissagutta taamaattunik, tassami misilittakkat aallaavigalugit immitsinnut pitsanngorsarnissaq eqqarsaatigalugu pissarseqaagut. Aamma pissarseqaat. Suu, tassami taamaattuaannarpoq ukiut arlaraluaqaat taamatut assigiinngitsutigut aaqqissuisarneq. Kisianni pingaarnerpaavoq ingerlaartuaannarnissaa taavalu pitsanngoriartornissarput. Soorlu tusagassiuutitigut, tusagassiortugut kakkatsikkiartorput. Alutornarsiartorput, tamakku naammattoortakkagut. Asserluinnaanik aamma takornariaqarneq inerisassagutsigu kiffartuussinerit taamaattut aliikkuersuinerillu imaluunniit peqatigiinnerit taamaattut aamma inerisarneqartussaapput. Taakkorpiaagami alutorsaatit aammalu aningaasatigut isertitsissutaasinnaasut. Qanormi DR-ikkut oqarpa soorlu aappaagu aamma DR-imi taanna nunatsinnut inuulluaqqusineq maani ingerlanneqassappat. Ilissi aamma saaffigeqqikkumavaasi? Suu, tassa taamaappoq. Neriuppungali illoqarfiit aalajangersimassagiit neriuppunga aamma illoqarfiit allat aamma najuffigisarumaaraat ila ornillugit. Nunarpummi taama isorartorsuugami, tamarmillu immikkut alutornaqquteqarmata. Taavali aallakaatitassiuisarneq studiaminngaanniit taanna nalunngilarput Nuummi taanna piginnaaneqarfigigimmagu atortorissaarnerupput. Kisianni silami pisimasut allallu illoqarfinni allaninngaanniit pikutsoorsinnaapput. Taanna aningaasaqarniarnera kisimi apeqqutaassaaq taavalu aamma suleqatissaat, kikkut kajumippat ikiuutissallugit taamatut. Hans Frederik, aamma illit taama isumaqarpit? Tassa DR-ilu isumaqatigiissutit ilagivaat aamma siunissami aaqqissuinerit DR-i aaqqissuissappat imaluunniit Igloo Mountain aaqqissuissappat assigiinngitsutigut immitsinnut oqaloqatigiilluta suleqatigiissinnaanerput aamma ammaffigalutigu isumaqatigiissusiorpugut. Naggataata tungaatigut eqqaasassaarpisi arlaannik? Tassa uanga immikkut qutsavigilaarusupakka peqataasut tamaasa kisiannili aamma saniatigut Qeqqata Kommuniap borgmesteri oqalugiaataanut. Taavalu aamma Pisiffik immikkut iliuuseqarsimavoq juullerpalaartumik innuttaasunut aggertunut kissartutortitsilluni kaageerartortitsillunilu. Taavalu aamma sisorartartut peqatigiiffii SSP ujakkaartartut, sangusaartartut, aammalu snowboardertartut ikioqatigiillutik taamaalillutik nissiaraammata, ikani akiatungitsinni, sisorarfimmi taamaalillutik nanerussanik sisullutik aamma sumiinnerput, tassa Sisimiut 2014 ikinneqarmat tassani ilusilersuisuugamik. Taavalu aamma Sisimiut tusaataat qutsavigerusussavaat peqataammat, kalerrisaarilluni aammalu Silleq annonceliilluni tapersersuilluni. Taavalu qatserutaasivik aamma qatserisartut tassani namminneq kajumissusertik tunngavigalugu ikiuuttut siullermik Hans Frederik taaneratut Sikup navianaatsuunissaanut qulaarinninniaratta ikiuunnerannut. Taavalu aamma pisimasup nalerpiarpiaani upalungaarsimanissaq sillimaffigigamikku qanoq ilisumik Siku nakkaattuussagaluarpat annaassiniarnissaq piareersimaffigalugit. Kiisalu qatserisartut majuartarfissuat taanna iluaqutigeqaarput, Tappavunga 30 meterimik qatsitsigisumik pililluni assilissattappikanngaanniit alutornartut pinngortinneqarput. Taanna siku eqqaalaariarakku. Tusarakku una siku ammut soorlu nikitallassimaneqartoq ilumoorpa? Naa, tassa piareersaagattali siku qanngoqattaarpoq, tassa qupisarluni pivoq. Kisianni tassa immatsinnginnami annertunerusumik ajunngilaq. Aamma uuttoreeratsigu kvadratmeterimik oqimaassuseq, inuit taama amerlatigisut tikissagaluarpatigit, sipporuluussagaluarpata siartisertussaagatsigit allatut. Kisianni tassa naammattorsuit tassa sikup navianaassusaa ajunngilaq. Taavalu nangeqqillugu, kommunimi sannavimmi aamma tassani qutsavigoorussavakka ima qulleeqqanik isumaginnittuummata sumi tassa Sisimiut 2014 suliarisimammassuk. Polar Oil qutsavigoorussavaa sikunik killukkanik naneruuteqartussaagaluaraat allatut ajornartumik nappartanik, nappartallu taakku arfineq-pingasut tunniussimavaat taamaalilluta inuusuttut nutaqqami suliarisimavaa qalipallugit namminerlu qaammartartumik qalipaasersorlugu. Tassa nutaarmiut aamma qutsavigoorussavagut nammineq kajumissutsiminnik piareersaaqataagama aammalu naqitanik angisuunik taakku qalipaataat iluatsinngitsoorami umiarsuarmut aatsaat tikipput ullaaq aavagut ina siuliinut ulikkaartoorsimagami umiarsuaq. Imaallaat tulliani atussavassi. Taamaalilluta tulliani atussavagut, suu. Taavalu Taseralimmut, Taseralik sarfaliilluni pimmat. Taavalu aamma inuusuttut akornanni nutaaq Ruuti qutsavigoorussavaa assiliisutut neriuutigissavarput taanna praktikkerfittaassasoq Danmarks Radiomi. Taavalu Silleq annonceliinerani qutsavigoorussavaa. Soorunami aamma sinnerlugu skicenteri taavalu minnerunngitsumik aamma Serravik taanna Tussiumi atugassamik naqitaasiormat tuusintinngorlugu. Kiisalu tussiartut inuunerup nutaap oqaluffianinngaanneersut aamma taakku qutsavigoorussavagut. Neriuppunga tusaasimassagaasi. Tassa tusaasinnaasakka malillugit assigiinngitsut peqataasimapput ila. Suu. Hans Frederik, illimmi naggataatigut arlaannik eqqaassavarpit? Naggataatigut tassa innuttaaqatigut juullimi pilluaqquinnassavagut, neriuppugut ilaqutariit juullisiorluarumaartut tamarmik, aammalu ukiumut nutaamut iserluarumaartut. Lars-Erik, Hans Frederikillu qujanarsuaq tamassamut pulaarsinnaagassi, juullisiorluarniarisilu. Ilissilu. Qujan, ilissilu. Nigalilianik kaageeqqanut ukiut tamaasa maani Sisimiuni pikiuartut ilagaat tassa JZ-iggaliorfik, taakkulu unnuk manna pulaartorakka. Siullermik Janni, illit JZ-imi piginnittuugutit ila. Ja. JZ taannaana qanoq naalisagaq? Tassa Janni Kusatsilu. Tassa Janni Kusatsilu piginnittuupput ila. Suu. Hansina, illimmi? Uanga Tiggaliorfimmi pisiniartitsisuuvunga. Tassa massakkut juullilerpoq aasiit, nalunngilara ulapaarlusi aallartittusi ilaatigut ulitanik kaageeqqanik honningkaginik sanallusi. Qanoq ulapittartigaasi juullikkunni? Tassa ulapingaatsiartarpugut, aallartittarpugut oktoberip naajartulernerani sanallugit. Tassa taamanikkulli aallartikkatsigit tassa ingerlaarusaaginnaavipput tarput juullip tungaanut, aammali juullerertiarnerata tungaanut. Tassa oktoberinnguunnartoq tassa inuit pilerisulertarput, aat. Ilaa. Ilaanarusukku, oktoberinnguleragaat tassa ulitat taakkua sanallugit aallartittarpugut siulliullugit. Ulitaatisi uterfigeqqilaarumaarpagut. Hansine, illit pisiniartitsisuuvutit. Juullilernerani ulapaarnersi qanoq malugisartigaasi? Ulapinnartarpoq. Taavalu kaageeqqanik poortuisuusaratta taakkua aamma ulapputigisarpagut. Suut piumaneqarnerusarpat? Juulleriartornerani kleinerit, brunekagit, jødekagit, kleinerit kisianni ingerlanerpaasarput. Ukioq manna allanik ilanngussisarpisi imaluunniit ukiut tamaasa taakkuusarpat? Ukiut tamaasa taakkuukkajuttarput, tassami soorlu Aamma oktoberip ingerlanerani soorlu salamangit sanallugit aallartittarpugut. Taava honningkagefigurit aamma taakkua novemberip ingerlatiliannguarnerani aallartippugut sanallugit taakkua aamma. Taakkua aamma ingerlaaginnavittarput. Tassa massakkut juulliluunniit tungaanut sapaatip akunneranut minnerpaamik marloriarta honningkagefigurit, taavalu kleinerit taakkua sanasarpugut. Tassa suliassaalerinngilasi. Ja. Suu, taavalu tassami. Tassami. Avataani tikisitsineq ajorpugut, uagut nammineq opskriftigut taakku atorlugit sanasarpugut. Torrak, tassa ullaap tungaani pulaarnikuuassi, siornatsi pulaarnikuuarput ullaap tungaani ulapileruttortoq, taanna takoqqaalaariartigu. Aap, Jenni, aatsaannguaq tassa ulapputilaavippussi. Sapaatip akunneranut qassit missaat sanasarpisigit, nalunngiliuk? Massakkorpiaq sapaatip akunneranut immaqa klejnerit 20 kilo missaanni sanasarparput. Tassa tamarmik pisiarineqartarput. Tassa ingerlarusaaginnavittarput, suu. Tassa uanga aamma qasseriarlunga pinerpoq taakkunngartaraluarpunga sunaaffa nungoreersut ilaanni. Aa, ilaatigut taamaattarput, suu. Suu. Hansine, illimmi pisiniartut arlaatigut malugisarpigit soorlu nuannaarnerusarpat juulli qalligaangat? Suu, makkua juullerpalaartut takkussuutileraangata nuannarisartorujussuuaat. Pilerngutipajaartarpulluunniit nuannaarlutik taakku saqqummermata. Qanormi ippata Josetsimi sulilluni juullikkut ila eqqarsaatigalugu? Josetsi suliffittut uanga nuannarisorujussuugakku. Nuannersorujussuuvoq. Tassa aamma nassataqalaarnikuuvusi immaqa taakku saalaarutsigit. Tassa nammineq sanasarpasi ila. Suu. Tassa nammineq immaqa tigulaariarlugit. Nammineq opskriftiutisinik malillugit. Suunukua taakku? Tassa uku brunekagit. Taakkua. Nammineq illit opskrifti imaluunniit kia opskrifti aamma? Opskriftit taakku tassa pissarsiarinikuuagut soorunami qangarsuarli. 70-ikkunnili tamakkua opskriftit pigivagut. Aamma siusinnerusukkulli tamakku pigineqarput. Uagut opskriftit nutaanngitsut atorlugit sanasarpugut. Tamakku ja, tassa aku aamma ulitat. Ulitat, suu. Ussilaarpara taanna. Ila. Mamarnermi uku. Taava uku jydekagit. Taava honningkagefigurit. Tassa tamakkua aamma ukioq manna maluginiarparput honningkagefigurit assut piumaneqartut. Ukiut tamaasa sanasarpugut. Immikkut sanaassisarpisi? Ha? Immikkut sanaassisarpisi? Imannak immikkut sanaassineq ajorpugut. Tassa tuniniarusaaginnavittarpugut juulleriartornerup tungaanut. Taakku ingerlarusaaginnartut. Taava sapaatip akunnerani marloriartut aamma sanasarpagut. Tassa sapaatip akunnerani 20 kilo missaanni aamma sanasarparput taakkua. Nå, 22 kilo cirka. Tassa. Tassa juullip tungaanut taamatut ulaperusaaginnavissavisi? Suu, juullip tungaanut taamatut ulaperusaaginnavittarpugut. Juulliviinnerani ulaperujussuarnerusarpugut aamma. Hansine, illit arlaannik nuannersumik eqqaamasaqarpit juullikkut nalaanni pisiniartitsisarninni? Suu, juulleriartornera pisiniartitsisuulluni nuannersorujussuusarpoq. Tassa eqqaavat pisiniartitsiutigalusi aamma poortuisarlusi. Suu. Qanoq taava tamarmik piffissaqarfigisarpisi? Tassa pisiniartitsisut pingasuugatta ulluinnarni. Taava ilai pisiniartitsisut, ilai poortuisut tulleriiaarujoortarpagut. Naggataatungaatigut Janni, arlaannik eqqaasassaqarpit? Soorunami pisiniartartugut taakkua qutsavigerusuppakka juullimilu nuannersumik misigisaqarnissaannik kissaallugit. Ukiumullu nutaamik iserluarnissaannik kissaallugit. Qujanarlu alakkartaratsigut. Qujanarujussuaq tamassamut pulaartorisinnaagassi, sulilluarnissassinnik kissaappalli aamma juullisiorluakutsoorniarisi. Qujanaq ilissi. Qujanaq ilissilu. Ataasinngorpat tulliani isiginnaaqqinniarisi, unnussiorluarisilu.